Hola chicas, quería mostrarles una lavadora de la marca Keito que compré en Multimac hace como una semana ya. No le había quitado el plástico porque tenía 5 días de prueba. Y bueno, como pueden ver, aquí en la parte de adentro es bastante espaciosa. Trae su cuestión para centrifugar y ya la he lavado todos estos días y no, excelente, la recomiendo, de esta marca Keito. De hecho, es del mismo tamaño que la Condesa de 9 kilos que está en Multimac. O sea que no es mucha la diferencia, pero la Condesa cuesta $210 y esta cuesta $179